Sebuah alat terapi untuk membantu menghilangkan kebiasaan mendengkur atau ngorok dari hasil riset dan teknologi Jepang. Snore anti-ngorok ini diproduksi menggunakan bahan silikon lentur dan lembut. Gak bikin lecet atau luka saat dipakai, sangat nyaman dipakai tanpa mengganggu pernapasan Anda. Tidur jati lebih nyenyak dan nyaman. Mudah dibawa dan dibersihkan, dilengkapi 2 butiran magnetik yang aman dan efektif dalam membantu menghilangkan suara dengkur ketika tidur. Kebiasaan ngorok saat tidur sangat mengganggu dan tidak baik untuk kesehatan tubuh. Buktikan dalam 7 hari, suara mengorok akan berkurang drastis, dan untuk mendapatkan hasil yang lebih maksimal gunakan selama sebulan berturut-turut sampai suara dengkur Anda benar-benar hilang. Hanya untuk 99 pelanggan beruntung yang memesan hari ini akan mendapatkan diskon potongan harga hingga 50% dan pembayaran bisa bayar di tempat. Klik beli sekarang.